Manjak phainai takhuk tei bukhuk chwngno ani paiphlaiya hamjakma jotono no yapharo. Tini program o chini o Bisramganj o joini program o manjak phainai chini Choilam kendroni chini MLA borom gwnang sir no hambai tei chini Amtoli Gulagati ni MDC Umar Shankar Debbarma bono bo hambai tei chini YTF ni President Takhuk Suraj Debbarma bono bo hambai, tai chini o Choilam kendroni Block President bono bo paiphlaiya hamjakma, tai oro manjak phainai jotto leader rokno ani kha kaham yapharo. Jotono no sari kaham. Yapha khorop ya, sari kaham, sari kaham. O ha samni, o ha samni, o ha Tiprasa rokni ha, o ha, o hano twi de rajniti, ha, wana bwlasa, o hano twi politics ta thwngdi. O ha Tipra ha. O Tipra ha o chini raja tongo. Chini raja na tong kwrwi. Chwng bugra saraya chini bubagra tong raja. Takhuk tai bukhurok bwswkang kasui phai tongkha. Haino hai vote rwlaina nangnai, tai bisi kaliya. Gonotontroni bisingo tongna nangmani ba. Gonotontroni bisingtwino chwng agugwi ma thangkha. O chwng rajtontro kwmamani khe buphuru 1949 15 October ni simi jokhon Kanchon Prabha Devi India government ni thani Tipra hano naikolnani bagwi yapharmani simino chwng gonotontroni bisingo khopjagwi thangkha. Phiyaba Bharat sadin khaimani poreo phano se Tipra sadin Tipra tongkho. Takhuk tai bukhurok chwng sinani nangnai. Phatar hani phainairok borok o hao tongnani bagwi jobodosti khalainai political rajnitik phunugwi gonotontroni aino manina nangnai hinwi nai sawi vote rwna thangphuru bo sekjago. Borok bai borok walai khebo case thepajago. Kwbangma birman nangkha o 70-75 bosoro. Takhuk bukhukrok ang obono sanai kok kwbangma saglak, tini oro bokta kwbangmano tongo. Bwswkango Tiprasa bai Tiprasano khailairwi khela phunugwi puisa nanani bagwi bairani phatar hani wanjwirok a policy thwngwi tongo. Aboni bagwi ang norok jottoni thani koina muchungo. O ADC area o, ADC area chili je khai rwjak Tiprasarokni bagwi, chwng aboni bagwi ADC area o kono political leader rokno chwng tai daya. Thik da thik ya sala? Thik da thik ya sanai? Borok vote rwna thangphuru vote segwi nai mano hwnkhe, vote golina thangphuru golibar jaga tei segwi bui rohorwi mano hwnkhe, chwng tabuk tai bwswkango ADC nirbachono nini CPM hindi, Congress hindi, BJP hindi, kono political leader no chwng tai daya. Tiprasani hamkrai nainani muchung khai, phare bubagrani logi o, o bubagrano maniwi phaide. Ar bubagrano bubagra hiya rokno hwnkhe chwng Tipra hao chwng tai karagla. Bahut swrwngkha takhuk tei bukhukrok. Nwng sabo Tipra malik oro ang hwnwi sanai. Chini raja se tongkho, rajani history kwbangma tongkho. Thangwi naidi Belagoro. Thangwi naidi Udaipuro. Thangwi naidi Agartala. Kwbangmani rajani laibuma swijak tongkho. Agi Tipra hao mwtai rwnani thangkhe, Kalaibari mwtai rwnani thangkhe, rajani mungwi se swkang punma tangrao. O rajani mungwi pun tanmani pore se buini punno olo tano. Tabuk Kalibari segwi najak khna bwle. Nongna Matabari segwi najak khna le tabuk. Tiprasarok norok tabuk bono siyako. Tabuk bono norok siyako. Chwng rajani amalo kunu dino jati bhedabhed kwrwi kho. Raja jotono no rwo. Tini raja no ha rwma bai tamo oporad wngkha? Ha? Raja nono tongnani bagwi jaga rwma bai tamo oporad wngkha? Hisab khe kok sadi. আমি বলতে চাই, এই ত্রিপুরা রাজ্যে এটা আগে ছিল, রাজতন্ত্রতে ছিল, এই ইতিহাস কিন্তু যুগে যুগে ওখানে সবাই লোকে জানে। আপনারা যদি তারার বাঙালি, এই ত্রিপুরা রাজ্য আমরার মালিক যে বলছে, এটা 80 সনের দাঙ্গার মতন আবার লাগাইতে চাচ্ছে। 80 সনের দাঙ্গার মতন এটা হবে না। আমরা যে শিখছে, এখনো কিছুটাও ছাড়ছে না। বুঝেন? আপনারা তো সবাই চিনে আমি কে। আমি যে শিখছে, এখনো কোনো কিছু করছে না। কিন্তু আপনারা যদি ত্রিপুরার মালিক হয়ে যদি আমাদের তিপ্রাসা বা বিভিন্ন জাতিকে যদি ধ্বংস করতে চায়, তাহলে আমরা সবাই এককভাবে প্রতিরোধ করব। Aboni bagwi takhuk tai bukhukrok sisadi, borok chini ha seknani bagwi borok o jaga joto koto rokom kok sai mano, chwng bwskango thansa khlai lorai ma khainai, bubagrani bisingtwi chwng baksa khe choba ma khainai. Aswk jorotwi sawino ani kokno jotono no hambai rwi ani kokno rwngbai.